Kuyumu seveyim lan kardeşim. Değişemiyorum aga. Vallahi bak olduğum gibi görünen bir insanım. Ne sonradan görme oldum ne de yalaka oldum. Adamlar birbirini satıyorlar. Ana avrat birbirlerinin arkasında söylüyorlar. Ondan sonra tekrar bir araya geliyorlar. Yapamıyorum lan ben bunu. Oğlum biraz delikanlı olacaksın lan. Tükürdüğünü yalamayacaksın. Neysen olacaksın. Harbi adam ol ya. Allah'a şükürler olsun kardeş. Yalakalık kanımızda yok ya. O yüzden kendimle gurur duyuyorum var ya.